O da! Dwi wedi bod i'r sioe fy nghinol Cymraeg am llawer o flynyddoedd. Ond sai erioed i wneud unrhyw beth sy'n cwmpasu torri pren. Wel, fel arfer, fi'n cael nosy about y mobman, jacuzzis, Macy Fergusons, JCBs, y standard. Does dim Kevin dy'r amaethyddol yn fy neulu i. Dwi'n dod i'r sioe, ond weithiau fi'n teimlo, fi gallu teimlo bod fi'n outsider. Teimlo pryd nhw'n siarad am tractors a'r gwartheg a pethau fi fel, that's nice, sa'n gwybod dim byd, ti'n modd? Nhw'n siarad fel hyn, mae popeth yn araf iawn, a wedyn nhw'n cyfle rili gloi. Mae ffermwyr yn good boys, ti'n modd? Fel Lumber-Jacques. Does dim profiad gen i o dorri coed. Yr unig profiad sydd fi o dorri pren oedd yn gwaith pren yn ysgol gyfun, ond pryd ni o'n i ddim yn dda, o'n i wedi creu pop pencil, ond rhy fach, ti'n modd 3 pencil, chi gallu ffito mewn dda fe. Fi'n awyddus iawn i ddarganfod beth bydd Lumber-Jacques yn cynnwys. Y boi sy'n mynd i dysgu fi beth i wneud, fe yw pemcampwr Prydain am dorri pren. Fe yw Ronaldo'r byd pren. Sa'n siŵr beth i ddisgwyl. Fi'n eitha... Sa'n dweud nerfus, ond ar edge, ti'n modd? Nathon ni dechrau stretcho fyd, neu? Yr events da ni am wneud wan ydy'r single sewing, yn llifio un dyn, de. So, dwi'n clywed bod ti am cael cynnig â ni? Wel, mae rhaid i fi cael cynnig am bob tebyg, ie. Iawn. Mae hwnna'n sydd eitha fawr. A jyst cychwyn oed ti? No. O, good start. Ti'n fel nes i, ne? Ti'n neud i fe'n edrych mor haws. Right, dwi'n sweaty iawn. Mae fe'n bloody plygu trwy amser. For God's sake. O, di. Ti bron hanner ffordd. Give up? Never. Okay, fair enough. Hawdd yndi? O, ie, piece of piss. Yeah. Fifth place, go review. So ni wedi gofyn i gynulleidfa Hansh os ydyn nhw eisiau i ti mynd lan y polyn neu beidio. Please, right now. A maen nhw wedi pleidleisio bod ti yn mynd lan y polyn. Oh, for God's sake. Sa'n ofni uchder, ond sa'n hoffi uchder ar un pryd. Nath Eiron Piw ni i'r top blwyddyn dwytha, reit? So, no pressure rwan, oce? Da iawn. Paso'r neges mlaen i'r boi. Wel, dwi wedi dystennol if you get me up, eh? Ie, so spikes yn ffito, ar mae calves fi rhy fawr. Calves, castell nedd, mae'r ein, reit? Hang on! Hang on! Dwi'n hang on. We've come up with a plan. What? Sut ti for the start? Gaffa tip. Pa i zoom o mewn arna i. Fi'n gwybod beth ti fel. Right. Well, fingers crossed, eh? We hope it works. You got this. That's fine for you. Oh, shit. I'm going up. Bollocks. Oh, shit. Hang on. I'm off the ground. Oh, I don't like this. Oh, shit. Oh, sa'n licio hwn o gwbl. Right. Oh, the bloody spike. Haid edrych lawr. You're nearly there. Hey! Right. Fi'n casau pob eiliad. Oh, cach. Oh, shit. Sa'n ma'n mynd yn mwy. O, da! O! Well done, boy. Diolch. Spot on. Oedd e'n galed iawn. Oedd e'n straenus. Mae dwylo fi yn teimlo'n nym. Oedd e'n mor galed. Falle bod fi'n really useless, ond oedd e'n galed. Really galed. Wel. Diolch. Diolch. Oedd hwnna'n brofiad gwych. Go iawn. O'n i bron a sbiwan ar y ffordd lan, felly. Diolch am eich pleidlais. Clas. Diolch, guys. Diolch am bapeth. Tyra. Be oedd y cwestiwn to, sorry? Fi ac yma, mastermind. What was the question again, please?